Sabi enia ase sathi khan. Etia aro bishi din nai de. January para khuli bole ase. Hello sathi khan. To aji to bishi din piche te jai ase Dimapur te. Tate la flyover la update dibo apni khan ke. Asol to moikhan ekta kam karne jai ase. To bhabi ase etu la update bi di dibo kenika ase. January te khulibo koi ase. Kena hobo? Kali news te sa to January para opening kuri bole ase etu bridge to, flyover to. To jai na sabo keneka kiman tok kuri na ase. Aro apni khan ke dikhabo, video skip na kuri na sai thakibi. Sathi khan, moikhan eta bike para jai ase, sabi ghor para ulai jaise, rasta te ase, view to sabi enia ase. To etia moikhan sida jai na Dimapur te log kuribo de. Chalo. Sathi khan, ahi kena punchise de. Moi etia flyover opor te sabi. Age te jai kena dikhabo kenika ase. Sabi enia ase sathi khan. Etia aro bishi din nai de. January para khuli bole ase. Sabi already complete hoise. Etia tahan January para opening kuri bole ase koise. Sabi pura banai dise, side te footpath bi. Aro efale sabi pura complete hoi jaise etia toh. Moi bhabna toh etu concrete kuri bole ase hola. Kile etu sabi, etu olop up down ase na. To etu level te dhalai kuri bole baki ase, etu karne. Nohoile etu olop up down ase na, gari uthi bole diktar hobo toh. Sa hisab te enika lagi ase. Hoilebi najane thik kinika ase. Etu concrete kuribo na kinika ase. Hoilebi etia toh sabi, theng para up down kuribo pari ase etia toh. Etu side te bi ahibo pari ase etia toh. Yate footpath la side te railing post khan di na ase, sabi. January te opening kuribo, etia date kiman te khulibo etu bi thik najane. Hoile huna toh enia hunise January te opening kuribo. Aro utu side la footpath te etia post toh dhalai hala nai. Khali etu side hali kena ase, sabi. Ekta side toh etia bi hala nai. Yate para ase de, sathi khan, etu post. Yate para etu side bana laga ase. Etu tu purana la ase, etu side tu. Niche phale ena ase. Sabi. Ari wall pura uthai kena ase. Sathi khan, moi etu thik tate side para birai kena etu side te ahi jaise etia. Poila toh yate manu bi up down kuribo napare ena thakise. Etia toh banai loise pura. Olop solop baki thaka etu toh complete kuri dibo olop din te. January para opening hoi jabo. Aro etu ase sabi. Etu train line ase. Etu side toh Dimapur station. Aro efale hoise toh, etu toh Jorhat side te ja laga, Bokajan side na. Sabi, Burma Camp toh tate ase. Burma Camp traffic point. Etu opening nokura para tina para bon kurina rakhi ase. Nohoile toh ajikali Google Map toh rasta nathakile bi rasta dikhai toh. Toh najana manu khan map te sai kena aru sida ahi jaile nohobo. Etu para tina para bon kurina rakhi ase. Kam chuli ase etu para. To sathi khan, niche phale jai kena dikhabo apni khan ke ekbar. Upor te kina ase dikhai dise. To niche te jai kena ekbar sabo kinaka ase aru apni khan ke dikhabo. Chalo. Tu manu up down kuribole karne tu tina khan girai di kena ase na ki ase? Na hawa para girai ase thik najane. Manu khan up down kuribo pare aram para. To baki ase olop to. Te concrete balu khan yate rakhi ase yate bi. Sabi side te tu post khan halibo. Footpath laga aro railing wall khan banabole baki ase. Yate bi concrete dhalai kuribole ase. Niche phale enika ase sabi. To RU block khan hala to sabi etu enika ase. Dukan niche phale toh pura complete hoise full. Sabi pura complete hoise niche te. Upor la he olop baki ase etia. Etu he complete howa piche te open kuri dibole ase January para. Hoile thik date toh najane de ketia khulibo. January koise. Hoile January kiman tarik hobo etu thik najane. To sathi khan, bridge la update to enika thakise, flyover la. Dimapur flyover la update to enika thakise, apni khan ke dikhai dise. To moi etia jaina rukhibo, sathi to Lahorijan te jaise saman ekta lobole. To moi ene video banabo ene rukhi jaise, tai ke rukhibo jaina etia moi niche traffic point osor te. Sabi roller bi yate rakhi ase. To jai kena sathi ke phone kuribo, tai deri hobo na kina hobo. Sathi khan, kunba manu to najane etu bridge to kote ase, Burma Camp flyover koile kuntu jaga te ase najane koi. Etu kote ase koile sabi. Etu hotel osor te ase de. Hotel Senti. Etu osor te ase etu flyover to. Sabi. Aru etu to Golaghat traffic point na. Etu matlab ki karne Golaghat road koi koile, etu sida Golaghat road ulai jaise Assam phale right side te. Etu side. Aru etu City Tower sida left side to Hongok Market network counter phale ja laga na. Etu karne. Excavator bi yate ekta rakhi ase, yate kam kura laga. Le aji Christmas howa para bon ase to, kam na. Yate rukhi thakibo olop deri, sathi aha paise te jabo ki logote. Etia to na, etu bridge opor para manu khan etu side para utu side aram para par kuribo pari ase. Sabi berai kena jai ase kunba manu. Poila to hoile napare to, Burma Camp te jabole. Oh, train station phale ghurabo lagi jai. Etia to pari ase. Aro moi sathi ke rukhi ase etia. Tai ke rukhi rukhi na boring hoi ase. Lahorijan para ahibole kiman deri lagibo najane. Sathi khan, 1 ghanta piche te ahi ase moi la sathi toh sabi. Oh. Sala, iman deri kile? Iman deri lage? Aro cha khaise na jai kena tate? Cha khabole boise? Ha? Etu saman khan lobo para na? Cigarette biri bi lobi koise, sate ekta phone kuri. Cholo, cholo, jabo. Taike cha banai kuri dise phone kuri na. Etia kote jabo? Oi, giribo moi thaki disu. Bohai nai. Sathi la ghor te. Ela saman bukhi na ase dukan la. Oi, etu para to bhabise, etu para deri hoi ase na. Sathi la saman lobo para deri hoi. Moi etia sathi la ghor te jabo, tate para cha sa khai kena ulai jabo. To, hi, mitha pata lo ne? Pata loise? Assam te server iman biya ase niki? Oh, thik ase. To sathi khan, saman ki ki lobole thakise loi loise. To moikhan etia jai ase, Dimapur para ulai jaise. To apni khan video to last tak sa karne bishi thanks ase. Aro channel to notun ase koile morom para support kuri dibi. Aro etia moikhan network counter osor te pahunchi ase sabi. To chalo, bye bye.